Indirimbo. Abakunzi b'indirimbo mpimbaza Mana mwese karibu. Kwirikira Imana nye n'inganje n'icubahiro izompa ikaze yo. Nari naratakaye ariko yarongeye irangarukana kubw'urukundo rwayo yo. Kubw'urukundo ifitiye nk'umwana w'Imana yamaze kubohogwa n'Imana kandi yabohowe uko ashaka. Ndi umwana w'Imana, ego ndiwe. Ubwa nyuma na nyuma narabohowe, anyitangira ikiguzi, ubu nubwo bwaje bunyaruka yo. Mugihe nari umucakara w'icaha Yesu yarampfiriye yo. Ego yarampfiriye nk'umwana w'Imana yamaze kubohogwa akabohogwa uko ashaka. Jewe ndi umwana w'Imana, ego ndiwe. Mu nzu ya data hari ikibanza canje. Ndi umwana w'Imana, ego ndiwe. Narahiswemwo kandi ntabwo nigeze mpebwa. Uwo wavuze ko uwo ndiwe uriho kubwanje, ntabwo uriho kubwo kungwanya mwami. Uwo wavuze ko uwo ndiwe narahiswemwo kandi ntabwo nigeze mpebwa, kandi uwo wavuze ko uwo ndiwe uriho kubwanje atari kungwanya mwami. Uwo wavuze ko uwo ndiwe nk'umwana w'Imana yamaze kubohogwa uko ashaka. Ndi umwana w'Imana, ego ndiwe. Mu nzu ya data there is a place for me, hari kibanza kubwanje. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house there is a place for me. I'm a child of God. Yes, I am. Ndabakunda cyane Bitu Music Studio rapper. Fanzi bacu mwubahwe kandi turabakunda. Mumushimire cyane, koresha umwanya kuko ni watumiza indirimbo zibageraho. Vuba ifilme nazo ziraje. Nahiswemwo ntabwo nahebwe, ndi uwo wavuze ko uwo ndiwe mwami yo. Uriho kubwanje atari bwo kungwanya mwami, ndi uwo wavuze ko uwo ndiwe. My name is Indirimbo Jemvi Nyanzaraki. Abazi gukosora amakosa rero namwe nimukosore ngayo. Don't say that you are better than others, but we are ngangari. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am who you say I am. Ati nduwo wavuze ko uwo ndiwe. Umwana w'Imana yamaze kubohogwa uko ashaka. Je ndi umwana w'Imana kandi ndiwe, ego.
In my Father's house, there is a place for me. I'm a child of God. Twe nabwo tujya dukoresha lyrics, dukoresha listening we. Ama nawe ugifata 1 love, 2 love, 3 love, 4 love. Gumana n'ivyo. Twe tuvuga ivyo tuzi we. Amen, amen. Brother, what music and arts, rapper. The song rapper Yamani. Only you Jesus ati wewe Yesu wenyene. Abakunzi b'indirimbo mimbaza Mana nabo twegere kugira twumve. Cyo tubemere turabemere kwa matura bacishiza mu indirimbo z'Imana. Nawe burindi cyaha worinda ugashira mu ubwoba. Niwe wenyene woshobora gukora. Ibyo umugabo atoshobora gukora. Ashobora kuvuga. Ibyo umugabo atoshobora kuvuga. Niwe wenyene woshobora guhindura. Wasiyo yose baho. Wenyene ushobora. Papa niwe mushobozi Jehova wanje. Iwe woshobora gukora ibyo abagabo batoshobora gukora. Woshobora kuvuga icyo umuntu atoshobora kuvuga canke se umugabo. Ko burya umugabo ngo niwo muntu. Bibiri bivuga ati umugabo niwo muntu, umugore nawe ni ufise ubugingo. Utanyumva nabi rero mvuze mani nkavuga yuko ari umuntu canke umugabo. Abaca bigira ngo bazicongereza mu gukosora. Iwe mwamushobora. You are a capable my Jehovah. Niwe wenyene washobora gukora icyo umugabo atoshobora gukora. Niwe wenyene. Umukobwa mwita Ada Ehi. Rapu. Uzamurambara gutya. Agakobwa kariko gashakisha ubuzima barakanura. Nkuko waca mu nzira z'igalilaya. Uyu munsi ni kubikorayo. Nkuko wakirije abagwayi ukazura bapfuye. Baca bikora uyu munsi. Nkuko wabwiye Lazaro ave mu mva yo. Uracabikora uyu munsi. Uracabikora uyu munsi, uracabikora uyu munsi. You are doing the same today yo. Abakunda koresha umwanya wa mwandike muri commentaire ko byiza bagezaho. God my promoter. Jesus my promoter. Ugurura imiryango yanje. Aniri nambara zose zanje ziriko zintesa. Ongera ukiza bavunitse mu mitima uracabikora n'uyu munsi yo. Niwe wenyene mwami washobora gukora icyo umuntu atokora. Asa umwana baramugonze. Niwe mushobozi wenyene. You are capable Jehovah. Mugabo kuva mu gitondo arondera akazi ariko yakabutse. So yashitse abamwereka yuko atakaruko kahari. Iwe mwami woshobora guhindura situation yose ibaho yabigumye yaba yoroshe. Sasa umumama yariko ashakisha ubuzima ambwira ko umwana we bamugonze yo. Unchanging, unfailing, resurrected Jesus. Niwe mudahinduka niwe mutananigwa resurrected Jesus yo. Wewe nyene Yesu. Yesu. Rapu. Umugabo yabuze akazi nawe aza gusenga. Asa mwitegereze umumama bambwiye ko umwana ashikanye bageri. Abasenga barasenga. Imana bujya nagitahindura.
yongeye gukiza wa mwana yo. Asengesho naca tasenyura abagenzi n'ababwiza ukuri. Imisozi yose tunanira yose Imana ishobora kuyikuraho. Yesu wenyene umwana w'Imana. Yesu wenyene ijambo ry'Imana. Ana yasubiye mu buzima. Yesu we wenyene ushoborayo. Only you Jesus yo. Yesu wenyene. Mwitegezo kurundi ruhande wa mugabo yararonse akazi n'umugore yongera aronka n'ibutike ryo kudandaza yo. Abantu bashinga nayo ivy'Imana yabakoreje ndu wa mbere. Muhamagara izina ryiwe Yesu. Kubabesha umusiguzi mwumva Imana yamukoreye byinshi n'ukuri yankoreye byinshi pe. Kuba nkiriyo ndi muzima n'ivy'Imana gusa. Ada ehi.